Aliyyil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve ashabihi ve etba'i ile yevmil ceza. Dersa me el-işarat ve tenbihat Ebu Ali Sina celdi diya bahsa cismê de ku cisim jî cismê ku ew ke felek e û ê dinêka ji hevdu ayrî ne. Tiştekî wan hevdu heye. Ji ayrîbûna wan İca di vir de ew ê bêje we emmel miqdaru. Em hatine wê derê ne wisa? We emmel miqdaru. Tamam. Şimdi di ve de esasen lew inferede me got felekê ra sê tişt hene tabiatê wê de. Evet. Amme. Eger ki ji van sê tişta hanê ka eger ji maddê biqete kulliyet û cüziyetê tune. Evet. Nabe kulliyet û cüziyet. Tamam. İca şeklê wê şekil li heqê wê dibe û fealekî wê new'iyê ye. Hı. Û ji te re bêjim miqdarê wî heye, miqdar. Evet. Yani me got fehada çi me got serî de emme inne şekle hasale lilfeleki an tabiati kuvvetin evcebet liheyulahu tilkel cürmiye Hı. ve lem yekun zalike leha an nefsiha ev an cürmiyetiha. Evet. Sadece tabiatı kuvveti. İca ev miqdar. Ha. Miqdarı cismiye, şekli miqdarı diye şekli Hı. جرى الشكل ده مقداري بيجي وأما المقدار لو انفرده مقدار بمادة يا مقدار بمادة ده نعم نعم. ولم يكن هناك شيء يجيب شيئا تشكي بدا واجب كني تشكي مين به إلا طبيعة مقدارية sadece miqdariyet tani tabiatı miqdariye kaderi miqdari heye xos. Mele. Zati miqdarı wî jî ya gere kulbe ve ya cüzbe yani kine dirêje fireyet qalinde ava. Mele. Ve tilke tabiatu ev tabiatı miqdariye jî fi nefsiha xu vahidetun. Mele. Tabiatı miqdariye yeke. Evet. وتلك الطبيعة المقدارية هي في نفسها وحيدة ما دمت يكبة لم تصل كلا وغير كل. كده يكبر نتجرى الجواب يجوز. Tamam. وتلك الطبيعة أو طبيعة مقدار Tamam. لو إن كان لم يكن هناك شيء يجب ده تشكينين الطبيعة أو مقدار وقتك sadece miqdarı kütübü miqdar بخنة تشتكي حتى كتشتكي شيء إلا طبيعة مقداري هي وتلك الطبيعة في نفسها وحيدة أو طبيعة مقداري يكة ندبة كل وندبة غيرك يعني ندبة جزء Mele. وبذلك الفرد لا عن نفسها ولا عن علة ولا عن مقارنة قابل Mele. أو طبيعتي يك ندبة كل ندبة غير كل بحسب فرد كو مستوى التقدير كرني يعني ده لا يكون كلا لا من نفسها Mele. ولا من علة لا كلنا غير كل نج نفس خورا نج علة كرا ولا من مقارنة قابلين وج مقابلة مقارنة قابلة كراشي ناب كل ناب تشتكي. Mele. Peki miqdar ne kulbe و غير كل جنيبه جخوبه بخوبخو جتشكرا نبه كل نبه جزء نج علة كرا نج مقارنة مقابلة كرا يويك فلا يجب أن يستحق شيئا معينا مما يختلف فيه نورا Mele. بشتكو مشتك أبي طبيعتي وياك ندب كل وندب غير كل نش خرا نش غيرارا. ونجم مقارنة فعل را. عندي لا يجب أن يستحق شيئا معينا. نه مستحق تشتكي بلية. يعني هم بقال في تشتكي شرابة مستحق تشتكي وصانينه أو شيء معين جي مما يختلف فيه. وتدا مختلف دبه. تدا دقشك شيء يعني هم بيجن بلا تربة بلا أوانا تدا چنال حتى نفس الكلية والجزئية. نفس الكلية والجزئية دي تدا دقش نابه يعني. أوهاب فليس يمكن أن يقال ها هنا. من ممكن بكو بيقوتن دفرده يعني دمقدارية ويده طبيعتي وهي مقداري دا. نممكن أن بيجي كل لحقها من غيرها شيء بحسب إمكاني. بشتك أو بخو دي نفس خده طبيعتي ويك ناب كل ناب جزش نش خورا نش غيرا نش علتك نش مقابلنا فعل كرا. إذا في إمكانك أن بيجي لحقي بيج غيرا بحسب إمكاني. يا وقوة ما يا قوتك قوتها أو صلوح موضوعي يا بصلاحة موضوعك. لا يمكن أن يقال لحقها لحوقا سابقا. يعني بري تشتكي لحقي بيبا زلقي أو يجتنكاري ببيجي. ثم تبع ذلك لحقي بيتبع ذلك التابع لحقي بيه أن صار ما هو كالجزء بحالة مختلف مخالفة. أو أبيك وكا جزئية أن بيجي كل لحق بوبا أبيك وكا جزئية بهنيك حالي بتلا دقيشك هنا دقيشت بن أتشكي وساتي تنية. Yani bir cüz'iyeti herhangi bir muhalefet yine ketiye. Yani eb miqdar tabiatı miqdariyeta وي تتشكي بزلخ ويا لاحق ببا وياخذ بصلاحيتها موضوعك تشكي لاحق بجزئيته كليته تشتكي بمقدار تشكي لاحق ببتني. مالك. كي بي داد بيجي. لأن مقدار مقولكي جرى كليات وجزئيات تنية لنجمتده يعني طبيعة يك اختلاف بكليات وجزئيات ناخوازه. يعني اختلاف بكليات وجزئيات ناخوازه دمه نتشتكي لاحقي ويدبه. يعني و نتشتكي لاحقي وينبه تنكاري بي كو افندم بوي لحوقي بو كل جزء. نابه حتى كوسا شيء بها. ماله؟ يعني لمقداريته حق مقداريته ده أو كبسيطة. ماله؟ دبي يريد شارح دبي كم مصنف أواد خوازه. أن المقدار لو انفرده. مقدار جسمية مقداري اجت مقدارية تك بالتنبه. يعني لم تكن الكلية والجزئية أصلا. كلية وجزئية مقدار بالتاني كنت قونما مقدار جسمي بالتاني بقري مقدارية تاني. كلية وجزئية شرنا أصلا. يعني راست. أصلا. فضلا عما يلزمهما. تيكو كلية جزئية ويتنا أو تشتكو لاحقي كلية جزئية دبا ويا لازم كلية جزئية أو أنا ويتشوا لاحق من الشوا بيضا بسلقا. يعني اف مقدارية بخو جو كلية جزئية قطية اكاوه چوا كلية جزئية هرهانگی بی دگشک بونکی تكه که نکارب که که. أن المقدار لو انفرده. Tamam. Eger miqdar ji heyula biqete. Miqdar. Lem tekunul kulliyetu vel cüziyetu aslen. Kulliyet û cüziyet ji miqdarê re ne asl e. Tamam. Piştî kulliyet û cüziyeta miqdarê tune û jê re asl nîne, piştî koka wî tê de tune, ew ya lew în lem tekun aslen fadlen amma yelzemuhuma. Tiştê ku lazimê kulliyet û cüziyetê ew ê çawa ew pê re were. Belê. Yanî ew tiştê ku lazimê kulliyet û cüziyetê çi ye? Ku mesela kul ji pirê zêdetir be, cüz ji kulê hindiktir be. He? Erê. A piştî ku di miqdarê de kulliyet û cüziyetê tune, ev pirriyet û hindikiyet jî di miqdarê de tune ye. Ah. Belê. Çima? Lienne nefse tabiatin wahidetin la yaqtedî l-ixtilafe bil-kulli wel-cüzî. Tek tabiat. Bak, tabiat terkîb nekevêkê, tek tabiat. Erê. Tabiatê çi dibêjî bibêje. Yanî tek tabiatekî wahîde tamam mı? Tê de di tabiatê wahîde de tabiatê wahîde naxwaze ixtilafa bi kul û cüziyetê. Erê, rast. Ku nexwaze ixtilaf ve leyse hunake illetun ve la maddetun qabiletun. Belê. Ne illetê kulliyet û cüziyetê heye, ne maddekî ku qabilê ji bo kulliyet û cüziyetê jî heye. Belê. Naxwaze heta ku çêbibe. Belê, rast. Naxwaze heta ku çêbibe. Ê feîzen wê gavê ku nexwaze çênebe, la ixtilafe hunake. Ixtilaf di miqdarê de tune ye. Tune ye, belê. Îca ev ya çû mana gotina qewlê musennifê go xweş e, feqet adiya wê hinkî xerab bike, bozix bike, ixtilafa nusxa di vir de heye. Di wê ixtilafa nusxa de di navbeyna û layê ku dibê lem tasir kullen ve geyre kullin bihesebi zalikel ferd la min nefsiha ve la an min illetin a di hinkî nusxa de wisa ne, di hinkî nusxa de illa ye. Ya ew ê ser wî xeber de ew hinkî qereciyê bike. Ve textelîfun nusx û hawena. Nusxe di vir de îbarê musannifê re degişîk hene tê de. Tevî ba'dî ya di hinkî nusxe de hakeza awa ye. Ve tilke tabi'etu min îbaret dixwînin. Ve tilke tabi'etu hiye fi nefsiha wahidetun lem tasir kullen ve geyre kullin bihesebi tilk zalikel ferdi la min nefsiha wela min illetin wela an muqarineti qabili. Eynî wekî îbarê ku ana me xwend. Yanî ku ew miqdar tebîetê miqdariyetê yek e, ne dibe kul, ne dibe cuzû, ne ji xwe re, ne ji xeyra re, ne ji illetekî re, ne ji muqarinetekî re. Ev ya xweş. Ev ya xweş. Wehiye as-sahû. En sahîh jî ev e. Îbarê rast jî ev e. Ya we fî ba'dîha negotiye la mîn nefsîha, gotiye îlla mîn nefsîha. Demekî lem tasir kullen ve geyre kullin bihesebî zalikel ferdî a de lem tasir kullen îlla mîn nefsîha. Îla demek ji nefsa xwe re dibe çi? Û la min illetin we la min miqarinetî qabilîn. Demek ji nefsa xwe re dibe ji illetê û miqarineta qabil kî re nabe. Îca wê gavê çi ye? Mana wî çi tê? Ew îlla ku di dewsa layê de la min nefsîha îlla min nefsîha be. Tam dibe ne wisa? Ve ala hada teqdîr ve teqdîruhu lem yasir miqdar kullen ve geyre kullin bihasebil fadl mezkûrî fil fasil muqeddem de lem yasir kullen illa min nefsiha. İlla ji nefsa xwe re dibe kul û cuzû. Çima nabe kul û cuzû? لأنه لا علة ولا قابل هناك. Çünkü ne illeti ku kullu cüz'ü ona kabil bu kulliyet cüz'iyeti ra çünkü tek tabiatı. Evet. Vel ihtilafu min nefsiha batilun. Ew bi xwe bi xwe îxtilaf dike bê bi xwe bi xwe bibe cüz û kul ew ya jî nabe. Çünkü tek tabiatı. Evet. Çima لأنه لا يجب أن يستحق الاختلاف. Kulliyet cüz'iyeti da tine. Endi müstahakı ve ihtilaf nabe. Yani çünkü ew tabiat wanda tune. Evet. Makale. Peyda ica müsannif ava gotiye. Gotiye فلا يجب أن يستحق شيئا معينا مما يختلف فيه حتى في نفس حتى نفس الكلية والجزئية. يقول فليس يمكن أن يقال ها هنا لحق من غيرها شيء بحسب إمكان وقوة أو صلوح أو يبيش. بله. ثم قال تبدا قلت بحسب فليس يمكن أن يقال هنا لحق من غيرها. ثم قال فليس يمكن أجود الولو. فليس يمكن أن يقال هنا لحق شيء من غيرها. طبعا يعني غيري وتشكيل لقوي نبي لاحقي نبي نجيشتي كبيبا نزل قيا حتى كو هرانگی بی کلیت و جزئیت کی تیکه که گوهارتنه کی شکل کی تشکیل فرقلی تیکه که تنه تشکیل لقوي نبي ها. من غيرها يعني لا من غيرها يعني من الفاعل. فاعل تشتكي لقوي نبي. يقول ثم قال بحسب إمكان وقوة. وقوة ما. أليس يمكن أن يقال ها هنا لحقها من غيرها شيء بحسب إمكان وقوة ما. وقوة بحسب إمكان وقوة ما يعني أو إمكان قوة ما المادة التي يحتاج الامتداد الجسمي إليها لكونه صورة. يعني أبناء الحقيقي نبيه. يعني المادة نوصل بحسب إمكانه بحسب إمكان وقوة ما يعني أو قوة ما مادية. المادة التي يحتاج الامتداد الجسمي إليها بالوي مادة لكونه صورة. جبو كون وي صورة. كونه وي امتداد الصورة وي جسمي أو لقوي نبيه يعني. لقوي نبيه بشتكي لقوي نبيه احتياج بالي ويشتنيه. ثم قال بيقو شيء بحسب إمكان وقوة ما أو صلوح. أو صلوح موضوعي. يعني معنى صلوح موضوعي شيء. صلاحية موضوعي. تمام. يعني كموضوع بصلاح تشكي ولا تشكي أو جتيتنا. أو صلاحية موضوع جتيتنا. يعني الموضوع الذي يحتاج المقدار والشكل إليه أو موضوعك مقدار والشكل محتاج ببال وي موضوعي ذنا أو جتيتنا. مانا. كما لكوني ما عرضيين. المقدار والشكل عرضينه. إيه تشكي وصل ليه بيدر نبي ليه بيدر نبي دمك تشكي والله حقيقي جناب. يعني جسمانيت جهيولاتي جو که بانا تر دوره جبر کو جبانا دوره اندی وان تشتهان لی پیدر نابن ها پیدر نابن. وقيد بها هنا ما تبع ذلك وهو فليس يمكن أن يقال ها هنا. دبردا ليس يمكن أن يقال اللحقة دبردا كما قلت ها هنا أو يا بيشة أو أو قلت لأن الفلك فيه فاعل هو الصورة النوعية. لأن الفلك فيه فاعل هو الصورة النوعية. فلك فيه بمقدار ده فعل أو فلك بخوجي صورة نوعية. يعني كو فلك جرى هبة كو جسمانية جرى هبة أو بخوجي. Ew bixwe suret وشروط نوعية ومادة وهي هيولاه. Yani وموضوع هو جرم الفلكي. Yani إذا لما قلت دفر داتنا يا قلت دفر داتنا وكذا نكا كنت. لأن الفلك فيه فاعل ومادة وموضوع. لأن الفلك فيه فاعل هو الصورة النوعية. ومادة هي هيولاه. وموضوع هو جرم الفلك. هو جرم الفلك. فلكية يعني فلك دبي فانتشتا تبت كم بري فلك تيتنا. اویا د مقدار دا تنه. تنه بله. ثم تبع ذلك اللحوق. بله. ان خالف فيه اللحوق ده ان خالف فيه الجزء الكل. طبي كل ما حقيت شيء ببه ويقابل الجزء كل شيء تو ايدي دبه. ثم تبع ذلك اللحوق. ثم تبع ذلك اللحوق. ها؟ ثم تبع ذلك اللحوق. طبعي اللحوق دبتشي أن خالف فيه الجزء الكل. إيه تمام يعني كل حق بون شيء ببه مني كل حق بون فلك شيء ببه أو شغيت جزء كل جم را مخالف دبن. يعني دبت أوابجه يعني مقدار ده تشكي دقيشك ترى تنه ama تدا لاحقي ببه فلك لاحقي ببه تشبه لاحقي بأنا فلك نجمتته يعني وقيد بها لأن الفلك فيه مقدار ده فاعل هو الصورة النوعية فلك مادة هي يلاه فلك موضوع هو موضوع وموضوع هو الفلك هو جر الفلك. Ama او بخو مقدار بخو تشتيبانات تتنه. تمام. يعني بالحقة فلكي كل حقه مقدار ببه. تشكيل حقه يعني مقدار از غلام يعني مقدار به فلكيت شو تصور كرن. Şimdi çalatı tasavvur kını yiyeceğim sana. Vakta kütübü miqdar buxu. Yani nebi miqdarı filan tişti tida kulliyet ve cüziyet tünneyi. Hatta kütü idafa bal tişteki venek. Tu ve sad çi? Ama kütü nevi sad heb mer, sad heb hayvan, sad heb tişt e. Sadiyeti tu sad bibêjî ew miqdar jî têda negişikbûn çênabe. Kulliyet ve cüziyet tünneyi. Rast. واعترض الفاضل الشارح. بله. فاضل الشارح اعتراض كريه. أن تعليل اختلاف الفلك في الكلية والجزئية بالمادة غير صحيح. بله. اختلاف فلكي بكلية وجزئية دا اختلاف بمادة نصحيح قلت. Yani demek ki felek da اختلاف كلية وجزئية بتشي جان. مش هكذا لأن مادتي الكل والجزء إن اتحدتا أجام مادة كل جزء هدو يكبر. تمام. كانت الصورة والجزء حالين في محل واحد. حالين في محل واحد. بله. بقى صورة وجزء صورة هدو جد جي كده. أه. ولم يكن أحدهما أولى من أولى بالكلية من الآخر. بله. أجر لأن مادة الكل والجزء إن اتحدتا أجر مادة كل جزء يكمل. بقى صورة الجزء هدو جي كده. أه. هدو جي كده يكيدا نكار يا كل نكار يا راجل. أه. هدو يكن شمكي. وإن تباينتا. أه. اگر مادة كلية وجزئية شاف قريب. إذا كانت المادة مختلفة في الكلية والجزئية. مادة كلية وجزئية ده دقشكة. وحينئذ وقتك دقشك به إن احتاجت إلى مادة. Eger ev ya jî muhtacê bi val maddekî üçüncî ve be teselselî mewadu. İca ew jî yeka muhtacê ba yeka din be. Ew jî ica yeka din be. Ew jî yeka din biya way teselsül çê. Teselsül çê bele. Ve illa eger ihtiyac nebe fesuretu suret eyda wekî maddê suret wehda suret bi tenê yetexalefu fîhima muxalif dibe di kulliyet û cüziyetê da min geyri ihtiyacı ila maddetî. Suret bi xwe di kulliyet û cüziyetê da bê ihtiyaciya bal maddê da degiş dibe. Çünkü her du ne yekin kulliyet cüziyet madde wan ne ew ka wan ne yek a ne ji hev in. Ne ji hev. Fein qîle sual cewabê kirinê. تقدم الصورة في الوجود والحلول على جزئها. بله. تقدم الصورة hebûnê da û di hulûlê de تقدم الصورة على جزئها ser cüzê suretê sebebu kewniha ewla bi en yekune kullen minhu. Bele. Teqeddima suretê di wücûdê da û di hulûlê da li ser cüzê teqeddima suretê li ser cüzê sebeb ji bo kewna sebebu kewniya kewna suretê ewla bi en yekune ewlatir e ku bibe teqeddüm ewla en yekune kullen minhu ewlatir e ku bibe kul ewlatir e ji cüzê ye. Eger ewha bêjî qulna. Em dibên felyekun teqeddumuha fil wücudi wahdehu sebeben fil munferideti anil maddeti. Felyekun teqeddumuha teqedduma sureti fil wücudi wücudi wahdehu sadece teqeddum wücudi tenê de ku muqeddem e sebeben fil munferideti anil maddeti. Ev ya sebebê ku ji maddê tek e. Eger ewha bibêjî fel cewab. Yani ku tu suretê ji maddê biqetînî, tu bêjî suret efendim berî maddê ye, o halde ku suret tamamê suret ewlatirê ku ji cüziyeta suret re ku em muqeddem bikin em bêjin kulle, tu ewha tiştî bêjî em ê bêjin. Enel maddete hiye menşeül ihtilaf. Madde menşe ihtilafê madde ye. Ji madde tune be yani ji hev cihê nabin ha. Madde tune be suret cihê nabe. Fehiye madde textelifu bizatiha. Ew bi zatê xwe bi xwe muxtelif dibe. Ve textelifu xeyra. Alo. Ve textelifu xeyra hindik maseyda bira biqede. Müsaade bike ibare ev nagire. Davên bira neqede. İbare ev nagire. Na min got yani yek telefon neke ku sê rêz maye bira biqeda. Na tişkî wisa negotiye bisekine. Tamam mı? Vel cevabu cevab et. Ne wisa? Ennel maddete hiye menşeül ihtilafi. Tamam. Ve hiye tehtelifu bizatiha. Ve yehtelifu bizatiha seyda. Ve tehtelifu xeyraha. Seyda, a ibare yani seyda, tamam. Me jê je fehm kir. Ew tehtelifu nîne yehtelifu ye ya. Ya. Belê. Loma seyda ma bû ma. Ve yehtelifu geyruha min es-suveri vel a'radil maddiyeti biha. Ay ibare çi bû? Gayri madde nafsa. Gayri madde cevap. Ve yehtelifu gayru gayri madde min es-suveri vel a'radil maddiyeti. İhtilaf dibe biha bu madde. Bu madde jeb muhtelif bele. Madde jeb muhtelif. Kezamanillezî yektedî tekaddüme ve teahhure li zâtih. Evana jeb madde bele. Tam madde. Ve yasirul eşyâ'u mütekaddimeten ve müteahhireten li sebebihi. لسبب. تو سبب زماني على ما سيأتي بيانه. بلى. فلذلك احتاجت السورة في اختلاف أحوالها إلى المواد. Kesinlikle. Evet. لم تحتاج محتاجين مواد هي مواد إلى غيرها. Ev muhtacı bal Suret muhtacı ihtilaf eder. Suret muhtacı bal madde baya ama madde ihtilaf eder ihtiyacı bal. Aynen usta. Bele esabet Oldu ya bu. نفعكم الله وإيانا ما خوشام قتيان. پرلي گو پرلي نه لو زور.